Sahsi en Karonge 1, pwihn kou, pwihn lien. Kalahngan en pwihn en koul, lih mwahu, de wahsek mahsen mwahu. Ansou ih me en pein mwein kasalehiong soukohp. Sawas mwahu kumwail koaros. Me kei tepaseiong ei sakaradahn wahu kapingki me inala mwohn wahn sasi Koht, wahn sapwellime keidi me mihmi nan tehnpas me kak koaros. Me ih pene kak kupwure, nan arail mesen. Mahsen kupwure me ma kei sowe, me sowe kasalehda audepen me kelehpw me kalikihda, kumwail kak alakihda, kumwail kak alakihda. Pwe ngehi me I kis roson, me se inda sowe mwahu. Pwe ma kei kupwure me, me wia wari kan. E sasi kaudok en Niehd, me isimen, kaudok en Nieri, me welimen, kaudok en Niesik, me riemen, kaudok en Niepeng, me isimen, kaudok en Nieri, me epwilimen, kaudok en Rahn Kaunop, me ekisimen, kaudok en Niesik, me riehk-pahmen. Kaudok en Lienalin, me ekilimen. E sasi meirong dala 132, senpwun 11. Sasi en alahng nan audepen wihk me pahn wad. Kaudok en rahn akan. Niehd, Ketperen Pauline, Wahnpoaron Perez, Sounkowa Bennett, de Kadikowa Roslyn. Nieri, Ketperen Evelyn, Wahnpoaron Bruce, Kawa, Sounkowa Glenn, Kasalehiong, Sounkohn Saniser Pwil. Niesik, Lienalin Marcia, Kaunda, Wahnpoaron June, Kawa, Sounkowa Ken. De Ketperen Niepeng, Niepeng, Kadikowa Roslyn, Kaunda, Wahnpoaron Randy Robert, Kawa, Kasalehiong, Sounkowa Luther Robert. Sounkohn Simako. Ei, Sounkohn Felicita, wei, Sounkohn Simako, wei. Nieri, Sounpadahk, wei, Kaunda Lydia Salmon, Sounpadahk Dason Kawa, Sounkowa Brian Ali, Kasalehiong. Rahn en Kaunop, Marian Petrus, Kaunda, Sounpadahk Nicholas Petrus, Kawa, Sounkowa Pedro Petrus, Sounkowa Pedro Petrus, Kasalehiong, Ketpadahk Tersina Sosi, Sounkowa. Niesik, Perez Petrus, Kaunda, I Evelyn, I Evelyn, de Leoman Kawa. Sunday School, Officer Maniagan, Puka. Seri Sunday School, seri 22 men, sawehda kaudok. Okay, kaudok laud, Niehd, Kaunda Leo Cornelius, Miari, Wahnpoaron Pwung, Kapikapin Pastor. Wet, Kapikapin Pastor, Wahnpoaron Pwung, Rapwet, kumwail sapwellimomwi. Sunday. Satak Pwulopwul, Wahnpoaron Perez Petrus. Satak en Mah, Sounpadahk Jackson Salimot. Meirong, Sounpadahk Old Tanori. Kapikapin Kapai, Wahnpoaron Raki Rapwet. De pakair siluh me mih. Special meeting en wiawi me rahno, mwurin kaudok. Okay, wihkoahiahdo regular meeting en wiawi. Sounpadahk de kak lien ali rahmen wiahda mwohn ma regular meeting. Okay, lahsin pakair, lien ali men pidek rahno. Ma kupwuren. De, kumwail, keieu me kasale kasalehda, officer en sounpwong men doadoahk wihkoahiahdo. Kalahngan en kupwuramwail, e sahsi kaudok en rahno, me wenehk ieu men. Kalahngan. Kalahngan sounpwong, e salehda me inenen sansal mwahu. Sohte me sahsi nalahn ansou mwahu, sahsi en wadawad, sahsi en wadawad. Sahsi en koasoandi pohl namba 364, de sahsi sounpadahk Sostor Josie me pwukoa. Kalahngan en Sounkomour, a tohn kis me sasien lih, me sasi kaudok, a pwekida sasien lih, a kaun ma kaun namba 15, de sasi kaudok kapai en sang de sasi kaun Mahk en Esehsi Kaun Sises Krais, limpoak lapalap en Koht Semesehsi, Esehsi Soupene pahn kaminimin Ngehn Sarawi, en pwilipwilih kamwahsi sang rahno me ahiala soutuk. Amen. Koaros mwohdi.